spes, i nɔ de kil egen. Yu no us wɔd dɛn pul na in mɔt? Ɔ recently, wi si we i go tɔk fɔ wetin, bulɛt ɔ bulɛt or whatever. So these are the institutions, ladies and gentlemen, we jɔyn ans yɛstade fɔ lɛ dɛn mek shɔ se dis patikyula kɔntri de into disrepute, lɛk aw i de into disrepute so. Tide na wi sista dɛn de snap dɛnsɛf nekɛd so bikɔs ɔf di kɔntri nɔ de go di we aw i de go. As I can always say, ladies and gentlemen, ɛni prɔpati we Gɔd nɔ gi mɔtalman, we i se da patikyula prɔpati de, i de rɔn wit am, i de du ɔlkayn bad. Wetin de apin? Gɔd nɔ de gi yu ɛni grin layt, ɛni headway fɔ lɛ yu go abawt wit am. Bɔt naw we Gɔd de kam briŋ wi di dimɔkrasi, so faynali wi de kam risiv am, wi de si di gud tin dɛn, wi de si aw Salon de kam gɛt in nɔmal layf egen. As a bin tɛl una yɛstade in mi sɛkɔn ɔdio fɔ yɛstade, we na di 5th, we i bi fɔ se di APC tek dɛn RRF fɔm dɛn. We dɛn tek di RRF fɔm dɛn to di tripartite committee, we dɛn dɔn chɛk ɛvritin, yu no, di RRF fɔm dɛn de, yu gɛt di pɔlitikal pati riprizɛntativ kin sayn, di ɔda pɔlitikal pati riprizɛntativ egen, we dɛn kin kɔl pati ɔbzavas, dɛn de sayn, di ilɛkshɔn ɔbzavas dɛn egen, dɛn de sayn, ɛn above all, ECSL de sayn. Di APC go dɛn yon RRF fɔm dɛn. Ɛn we dɛn chɛk ɛvritin, at the end of the 11th hour, His Excellency the President-elect in June 24, 2023, Dr. Matthew Wilson Samura Kamara, de on top of situation wit 57%. Yu no, bikɔs ɔf ɔl dɛn tin dɛn de we dɛn mɔtalman ya so bin dɔn ɛri ɛri ɛn kɔnɛt tɛl Bio se na so dis apin o, at the end of the day, dɛn disayd fɔ go du sɔntin nɔnsɛns. We dɛn kɔl ECSL naw, dɛn jɔs gi di rizɔlt. Dɛn nɔ go gi dɛn yon RRF fɔm dɛn we faynali fɔ kɔnfam se indid di APC na credible pati. But as it is, di tripartite committee dɔn si, di sɛkritariat dɔn si se, o, dis patikyula pati we dɛn kɔl APC na a very clean pati, ɛn di pipul dɛn we afta Gɔd Ɔlmayti in blɛsin, ɛspɛshali di wan we de lid am, we de ed am, na vɛri klin sɔmbɔdi, ɛn satin pipul dɛn na da patikyula pati we na di APC na klin pipul dɛn. So dɛn ivin kɔl di SLPP, una se una win. Wetin legitimize una? Wetin mek una win? We una RRF fɔm dɛn? Dɛnsɛf nɔ gri fɔ prizɛnt am. Yu no, so na so tin de apin. So na ɔl dɛn tin ya so dɔn de pantap dis gay naw, Bio presently. So we dɛn de kɔl am fɔ lɛ i kam ɛn tɛnda satin tin, we i de disayd fɔ ignɔ sɔm kɔl dɛn naw. Yu no, dis na in apin o. If frɔm da patikyula tɛm we dis tin dɔn pas, dɛn kam, dɛn du a constitutional coup na wi yon ilɛkshɔn, of which wi si in 2017 to 2018, we i de tɛl wi se if di APC rig da patikyula ilɛkshɔn, i go tek in pipul dɛn. Yu no, ɔl dɛn stɔf dɛn de. So nɔ bin de ɛkspɛkt such personality fɔ lɛ i du wetin i du so egen. Tide, i de ɔp ɛn dɔŋ, de go ɛn prizɛnt insɛf se in na prɛsidɛnt. Bɔt wi no se in nɔto prɛsidɛnt fɔ wi. 2018 we Samura Matthew Wilson Kamara bin gri fɔ am, na in mi bin rɛkɔgnayz am fɔ bi prɛsidɛnt. As far as dis patikyula wan kɔnsan, mi personally, a nɔ de ɛva gri fɔ da patikyula tin de. Ɛnibɔdi ol mi se i du mi ɛnitin, i lɛf to yu ɛn Gɔd. Bikɔs we di tɛm rich, wɛns yu gɛt fɔ day, misɛf we yu dɔn kil mi, dɛn de go disayd ova wi naw. Bɔt dis wi nɔ go ɛva sɛtul fɔ lɛs fɔ tɔk dat. Yu no, so ɔl dɛn stɔf dɛn de, ladies and gentlemen. So dɛn institutions dɛn ya we dɛn dɔn kɔl, di wan dɛn we de ahead of de, ɛn di wan dɛn, dɛn se when dry bones are mentioned in a proverb, an old woman will become wetin? Hungry for that. Di wan dɛn we put dɛn an pan dis tin, in as much as we dɛn dɔn si wetin ɛn wetin dɛn dɔn mɛnshɔn, so dɛn institutions dɛn ya, finally and automatically, man in maynd go de tɛl am naw se, o, na mi so.